Hnub no kuv yuav rov qab los piav qhov neej neeg txog khub niam txiv ntawd na. Zaum ib kuv piav rau nej mloog los mus txog rau ntawm qhov uas dab caum tus txiv los. Dab caum tus txiv los ces hmo ntawd dab caum tus txiv los ces tus txiv khiav ceev ceev los qhib plho qhov rooj ces tus txiv tib plhaw dhau plaws cov niam tub tag nrho rau sab tim phab ntsa na, tib plhaw dhau plaws cov niam tub tag nrho rau sab tim phab ntsa ces rub rhe daim pam khwb kiag taub hau ces tus txiv xyab kiag ko taw tib lawj lub phij xab na ko taw poob rau poob hauv av ces tus txiv ntshai li ntshai ces tus txiv tib plhaw tiv dhau plaws cov niam tub los rau sab tom no ces cia li ua ib siab los rau tawm nyob ib hmos kaj ntug tsis pw li na. Mas no luag tej laus yeej hais tias tus neeg siab zoo ces yeej tau qhov zoo, tus neeg siab phem ces yeej tau qhov phem, ces yog qhov ntawd yus rov qab ua rau yus ev xwb. Mas yog li ob niam txiv ntawd nkawd kuj tau khiav pem lub xu nab nyaus los nyob rau Vib Nais xyoo 83, kuj los nyob txog rau lub 10 hlis ntuj xyoo 85 nkawd yuav sawv kev tuaj mus teb chaws Amelikas. Nkawd tseem tshuav tus txiv hlob ib choj nyiag. Thaum uas cov nqi tshoob, thaum uas no nkawd sib yuav, lawv tsis muaj nyiaj, lawv mus qiv mus txais los theb xwb ces thaum nkawd xam phaj tau nkawd yuav tuaj, ces nkawd npe tawm na, nkawd npe tawm ces nkawd yuav tuaj ces tus txiv hlob tuaj tua rawv tus me tub tes na, tua rawv nkawd tus me tub hlob tes tias, yog neb nrhiav tsis tau choj nyiaj rau kuv ces neb mus tso neb tus me tub nrog kuv nyob xwb. Ob niam txiv ntawd kuj kam kam kawg tswv yim tag, hais li cas los tus txiv hlob tsis yeem li, hais li cas los tus txiv hlob tsis yeem li. Ces tus niam xav xav, tus niam kuj tau mus hais rau niam tais hais tias kom thov niam tais hlub, niam tais pab, niam tais muab ib choj nyiag rov qab los rau tus txiv hlob tso, nkawd tuaj txog lub teb chaws Amelikas nkawd mam xa mus rau tus niam tais. Tus niam tais nws kuj yog ib tug no poj ntsuam siab dawb siab zoo, siab loj siab dav, nws kuj txawj xav thiab tus niam tais kuj muab tau ib choj nyiag rau nkawd nqa mus rau tus txiv hlob. Thaum lawv yuav tuaj, muab tej me poj qaib niam npua, nkawd muaj ib co qaib coob coob, muab tej me poj qaib niam npua tso tag nrho rau tej yau, muab faib tag nrho rau tej yau, muab nws tej me qaib sib ncaws faib tag nrho rau tej yau. No muab tej me poj qaib niam npua tso tag nrho rau niam pog txiv yawg. Tus poj niam nws muab tau ib tug poj qaib coj ib zaj me nyuam rau nws niam. Tus txiv yeej tsis kam li, kuj tau sib cav sib hais los puav. Tus txiv hais tias yog koj tseem ua li ntawd thiab, thaum ntawd tus poj niam ntawd nws ib plab me nyuam thiab. Tus txiv yeej hais kiag tias koj tseem ua li ntawd thiab koj tsis ntshai tsam npam koj tsam khaum koj los koj tuaj mus rau ib tog kev koj mus xyav tsis tau koj tus me nyuam koj yug daig koj koj tuag los. Tus poj niam ntawd nws kuj quaj quaj, nws kuj tau hais lo lus hais tias kuv ua zoo tag npaum li no, yog tias pheej kuv txoj hmoo, yog tias kuv mus yug kuv tus me nyuam tseem daig kuv tseem tuag thiab los nyob ntawm kuv txoj hmoo xij peem. Ib puas tsav yam kuv tso tag nrho rau koj niam koj txiv, kuv tsuas muab tib tug poj qaib rau kuv niam xwb, yog tias tseem npam tseem khaum kuv tseem tuag thiab los qhov ntawd yog kuv txoj hmoo xij peem. Tus poj niam ntawd nws kuj tau cam qhi muab tus poj qaib ntawd rau nws niam lawm. Yog li nkawd ob niam txiv nkawd kuj tau tuaj mus ua lub neej nyob rau tom phab nab txom txom nyem tsis muaj nyiaj muaj noj muaj haus no, tsis muaj ib tug txheeb tug ze nyob rau lub teb chaws Amelikas, tsis muaj leej twg xa ib dollar nyiaj los rau nkawd noj. Tus txiv niaj hmo niaj hmo mus tua cov niag nas tsuag dub loj loj los rau lawv cov niam txiv tub noj xwb mas txoj nyem kawg, tuaj ua lub neej txoj nyem kawg nkaus li, tsis muaj noj tsis muaj hnav li, txoj nyem kawg nkaus li na. Mas tus niam tsev ntawd nws tuaj txog rau tod, nws tuaj yug nws plab me nyuam ntawd rau tod, nws kuj ib siab nws kuj xav hais tias tus txiv thiab lawv foom lus tsis zoo, tsam khaum nws tsam npam nws nws ho tuag. Ib siab nws ho xav tias xij peem pheej txoj hmoo, thiab tsis tag li ntawd los twb muaj dov tawm coob coob yug tsis tau tej zaub nyaj los yuav phais, ces pheej txoj hmoo puas chawj. Tus niam ntawd nws kuj tus poj niam ntawd nws tuaj txog rau tom phab nab nib khun, nkawd tuaj nyob tod nws kuj tuaj yug nws tus me nyuam ntawd rau tod, kuj yug tau yam yooj yim kawg nkaus li thiab kuj tsis muaj teeb meem dab tsi tshwm sim hlo rau nws li. Yog li nkawd kuj tuaj nyob phab nab nib khun tau lub mus tshwm plaws rau xyoo 1986 thaum lub 3 hlis ntuj hnub vas thib 26, nkawd sawv kev tim uas phab nab nib khun tuaj mus rau teb chaws Amelikas lawm na, sawv kev tuaj mus rau teb chaws Amelikas. Ces nkawd tuaj yug ib tug me nyuam ib tog kev ntawd ntxiv rau ces nkawd yog plaub tug me nyuam lawm na. Ces thaum lawv xuj ntawd lawv yuav tuaj mus rau Meskas teb mas luag cav cav tias yog yuav coj tuaj mus ua kaus pom nqaij noj xwb. Lawv coj tuaj ces lawv yuav coj tuaj mus zov ua kaus pom nqaij rau Meskas noj xwb. Yog li kuj ntshai kawg nkaus li, ib siab kuj xav tias khiav rov qab los ib siab kuj xav tias xij peem tuaj txog ib tog kev lawm ces pheej txoj hmoo mus maub dub mus, yog tias mus tshav ntuj los xij peem, mus tsaus ntuj los xij peem no ces cia li maub dub tuaj lawm. Mas thaum lawv tuaj hauv nyoob hoom, lub nyoob hoom lawv tuaj ntawd tsis cov neeg dub hau, cov neeg uas no Asian yuav tuaj mus rau teb chaws Amelikas kuj tsis tuaj coob na. Tuaj rau tus hauj sam thiab nkawd khub niam txiv ntawd thiab tuaj no ib khub niam txiv Nplog muaj ob tug me nyuam, ib khub niam txiv Khab Mem muaj ob tug me nyuam xwb, lawv tib co hluas hluas kab tias 22 peb xyoos xwb. Lawv kuj tau ya nyoob hoom tuaj mus, muaj ib tug pog Amelikas mas nws nqa rawv khub niam txiv ntawd nkawd tus me nyuam thib peb mas tus pog Amelikas tus me nyuam uas hlob, tus me nyuam uas hlob tus mos ab ntawd na mas tus pog Amelikas yeej nqa rawv ris rawv puag tim teb chaws Thaib tuaj mus ti nkaus rau lub teb chaws Amelikas lawm ces lawv tsis paub mus qhov twg ces tsis paub lus thiab ces tsuas tab caum tas zaj tas zog tus pog Amelikas ntawd xwb, nws muab tus me nyuam nqa ua ntej ces lawv caum tas zog lawv qab xwb. Yog li lawv kuj tuaj mus poob rau pem New York hnub vas thib 27 thaum uas no lub 3 hlis ntuj xyoo 1986 hnub vas thib 27 thaum 6 moos tsaus ntuj, tuaj poob rau pem New York, yog li tuaj txog pem snow loj loj dawb paug xwb. Ces lawv tsis pub nyoob hoom ya lawm lauj, lawv muab sawv daws thauj mus pw rau ib lub hotel siab siab kab tias ntshe yog li 30 tawm xab. Thaum ntawd ruam ruam tsis tau pom lub qhov rooj fais fab lub elevator hais tias nws zoo li cas na, tseem npaj npaj nauj ruam ruam. Thauj lawv tuaj mus txog nrad cas hu rau tus hauj sam nkag ua ntej rau hauv lub qhov rooj hauv, lub qhov rooj hauv qhib sawv daws ntsia, cas muaj ib sab qhov rooj xwb, twb tsis muaj ib sab qhov rooj es yog li yuav mus tawm lawm qhov twg. Ces hauj sam nkag tas hauv ua cas ib ntsis qhov rooj qhib pawv lawv tag lawm. Ob niam txiv ntawd nkawd ntshai kawg li, tus txiv hais rau cov niam tub tias, zaum no lawv muab peb ua kaus pom nqaij lawm tiag tiag lauj, lawv muab peb ua kaus pom nqaij lawm tiag tiag, ntshe yuav txog peb thib tiag tiag, peb yuav tuag tiag tiag li lauj. No ces tus txiv tuav ob tug me nyuam hlob tes rau ob sab tes tua khov khov. Ces ib ntsis lub qhov rooj no lawv ho hu ob niam txiv Khab Mem nkag hauv, cas qhov rooj rov qab qhib pawv lawm tiag. Rov qab hu ob niam txiv no Nplog nkag hauv, lub qhov rooj qhib pawv lawm thiab. Ces txog lawv thib lauj, txog lawv cov niam txiv tub no thib ces tus txiv ntshai ntshai ces tus txiv hais tias, xij peem mog, pheej txoj hmoo tuag los peb cov niam txiv tub peb tuag ib pawg, ciaj los peb ho ciaj, tuag los peb tuag ua ke na, ces qhov no yog ib qho zoo lawm. Pheej txoj hmoo qi muag nti nkag rau hauv lub qhov rooj fais fab hauv, ua cas mloog mloog ib ntsis lub qhov rooj qhib no, ua cas ib qho chaw txawv txawv lawm, tsis muaj dab tsi thiab, tsis muaj teeb meem dab tsi tshwm sim thiab, lub qhov rooj ho qhib ces ho txawv txawv lawm. Ces no Meskas muab lawv coj mus nkag rau tom ib hoob, Meskas qhia tias nej pw saum lub txaj no na, nej los siv hoob nab qhov no, nej nta TV qhov no, haus dej qhov no. Meskas los qhia tag ib puas tsav yam rau lawv. Meskas pais lawm ces tus txiv ntshai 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 ces tus txiv tab muab lub xov tooj hauv lub hotel coj los ntaus xov tooj rau tus dab laug uas lawv yuav tuaj raws nyob rau North Carolina na. Ces no thaum ntawd ruam ruam tsis tau paub ntaus ces tshej hauv daim foos uas lawv ua los tos cov niam txiv tub ntawd, muaj ib tug xov tooj nyob hauv yog xya tus lej xwb ces tsuas tab kiv ib hmo xya tus lej ntawd xwb. Ces nyob ib me ntsis li 30 nas this tus me nyuam mos liab tsaug zog lauj, tus me nyuam mos liab nyuam qhuav muaj 3 hlis xwb, yug thaum lub 12 hlis ntuj ces lub 3 hlis ntuj lawv tuaj nyuam qhuav muaj 3 hlis xwb na. Ces tus me nyuam mos liab ho tsaug zog los ces ho muab tus me nyuam mos liab tso pw rau lub hoob txaj rau saum lub txaj. Meskas ho los khob qhov rooj ho los piav tes tias kom mus noj mov no ces nkawd khub niam txiv ntawd kuj xav tias tej zaum ntshe mus noj mov hoob sab tod xwb, nkawd kuj cia tus me nyuam nws pw nws hauv muab lub qhov rooj txaj xauv rau. Meskas kuj ho muab lawv cov niam txiv tub thiab muab cov qhab meem cov hauj sam ntawd thauj tag nrho dua puag tom ib lub lab noj mov, yog lab Suav na, mus deb heev li. Muab lawv thauj mus tso pov rau tod ces Meskas los lawm thiab lauj. Ces lawv nyob lawv tod ces cov Suav tod mas lawv ua me ncej puab qaib ci, ua me nqaij qaib ci nqaij qaib kib, me ntses me cw los txawb pawg lug rooj puv nkaus los Tsw tsw ces tsis muaj ib tug neeg noj taus li na, tsis muaj ib tug neeg noj taus li. Thaum ntawd khub niam txiv ntawd nkawd tus me tub hlob tab tom muaj kiag 5 xyoos nkaus xwb. Ces no sawv daws tsuas tab haus dej li haus dej xwb, cov hauj sam los haus dej nkaus xwb. Ob niam txiv nplog, ob niam txiv qhab meem thiab khub niam txiv ntawd lawv yeej haus dej li haus dej nkaus nkaus xwb, mas cov suav yeej los txhab dej tas zaj tas zog rau lawv haus xwb. Tsuas yog nkawd tus me tub mas thiaj rau siab ntso noj nqaij noj mov tas tog tog xwb, ho cov laus ces yeej noj tsis taus ib qho hlo li na. Ces lawv yeej nyob tom lub tsev noj mov tos tau 3 xuab moos ces Meskas mam tuaj thauj lawv rov qab. Nkawd kuj txhawj nkawd tus me nyuam mos liab kawg nkaus hais tias tsam mus txog tus me nyuam pawv lawm ne yuav ua li cas. Tab sis txoj hmoov kuj muaj thiab, Meskas tuaj thauj lawv rov qab mus txog, tus me nyuam nws tseem tsaug nws zog saum lub txaj, nws kuj tsis tau sawv. Mas kuj zoo siab kawg nkaus li uas pog koob yawg koob uas dab ntuj, uas tswv ntuj tswv teb tsaug kawg nkaus li qhov tus me nyuam tseem nyob. Mas yog li kuv piav los xaus li no rau nej. Ib ob hnub tom ntej no kuv muaj sij hawm kuv mam ho rov qab piav txog nkawd lub neej ho tuaj mus nyob rau lub teb chaws no, seb ho yuav zoo li cas rau nej mloog ntxiv mus na. Sib ntsib dua.